marmugn, nua ho'l quel nia? Igl uour da Pasca che ston zuppond bain. Ah! En ov! I va che tu en ov? La camera va. Oha! Hey, ciao ensemen! Vus ischas già schon co. Il meis nom è Elin e sto tisar ia er eben gist la tschercha della glioir da Pasca. Ma infine nossa vai eben angal che to che la ov co. Ja nu, i tscherch pi tard anc anavant. Ma ussa voi finalmaing puspè liber cun la vossa emissiun Minisguard. Ed ussa chi va che tocca l'ov, ia me va schon da di in da dumandò, chi era in sesez igl emprem. Il ov ni la gallina? Ina dumonda chi schon blers ens dumandos, ma betg propa che to la risposta. Quel füss doch ün stupend pensum per Mirko. Bun idea. Mirko dess schliar la dumonda da las dumondas ov ni gallina. Ja super Elin, quella domanda sin quella gnanc dat ina risposta, perché sche la gallina era sco emprem, danunder ella lu vegnida, a sche jeu era sco emprem, chi ha mess el? Ha, falliu, jeu hai ina risposta, jeu hai in tric, jeu sun cheu cuschinaus avon la stanza dalla quarta classa ad ins di, bia persunas ensemen san bia dapli che mo ina. So, ussa vegn la risposta. Bien di ensemen. Bien di. Ciao, jeu hai in problem, jeu sto anflar ora, sche jeu vera sco emprem ni la gallina. Tgei maneis, anflein zacu ensemen? Yeah. Super, tgei stau sco emprem? Oh, jeu jess iev. La gallina. La gallina. La gallina. Il iev. Io creig la gallina. La gallina. La gallina. Il iev. Il iev. La gallina. Il iev. La gallina. La gallina. Nov persunas eran per la gallina, a mo tschun per iev. Pa! Aber ina domanda sto tuttina tschentar per esser 100% segir. Sa si di da mi, sche la gallina era sco emprem, ston saver danunder che l'è vegnida. Lei sai buc. Ah, tuttina buc schi sempel, nus han tuttina buca la risposta. Saveis forsa dir da mi no che anflas quella? Oh yeah, tin pur da gallinas. Super input. In pur da gallinas, leu mein nus oz. Grazie al fetg ensemen. Tschüss! Tschüss! Tipic Mirco. Simplamaing eir a scoula a dumandar. Schi pour da gallinas so propa gidar anavant a Mirco da cattar la risposta, che vordainsa allura pi tard anc ensemen. Il taimp da Pasca è eir il taimp da premaveira. Tot flurescha, utschels chi tschivlan, tot chi veiva. E da Pasca è eir il taimp chi'ls cristians festiveschan la veta da Jesus. Ma che monta que in sesez veiver? Tut quei che viva ei ord cellas, per exempel plontas, buleus, utschals, viarms, pintgas caussas sco bacterias e naturalmein els carstgauns. En quellas pintgas pintgas cellas ha ina massa informaziuns sur dalla veta. Mo tgei ei veta? Tut quei che viva nescha zacu. I dat in'entschatta, la naschientscha, e lu crescha tut. Ed alla fin dalla veta ei la mort. La mort s'auda era tier la veta. Mo restein tiel viv e marein sillas cellas. Tut quei che viva pren sia energia, drova quella per viver e dat lu puspei giu enzatgei. Quei nomnans metabolissem. E quei schabegia buc mo ellas pintgas cellas, mobein era el grond. Ils carstgauns maglian per exempel quei che crescha silla tiara e survegnan aschia energia per viver. E quei ch'il tgierp drova buc pli, setschenta ella tualetta. Mo era plontas fan quei sco tut quei che viva. Las plontas drovan il sulegl per crescher ed insumma surviver. Ed il contuorn drova las plontas perquei ch'ellas dattan giu oxigen. Quei che viva ei aschia era dependent dil contuorn. I drova in contuorn che lai viver tut quei che viva. Ed il pli impurtont, quei che viva semultiplichescha, vul dir, i dat pigns. Las informaziuns ch'ein ellas pintgas cellas vegnan aschia adina dadas vinavon ed aschia va ella veta adina vinavon. Ed ussa anavos tar Mirco. El propa schon che il pour da gallinas. Ma i crei betg. Il pi probabel ho'l schon do sez sia tschercha. U betg, Mirco? Na, na, Elin, ti vesas, nus ven buc dau si, nus essan nus cheu Ruan, de Roman Alpiger, el ei fed in pur de gaglinas, ad el sa segir dir nus tgi ch'era emprem, las gaglinas ni igl iev. Wow, Roman, ina maschina no ch'els ovs roclan ensemble en video. Quei schon flott. Ne, tip top. Naturalmein, las gaglinas metten quels enzenau, sas ti mussar quei a mi? Ne, sau che fa. Cheu vegnan las gaglinas, mettan en cheu ils ovs, suenter rolla co giu sin in Förderband. Vegn da cheu o atras la maschina e gat silla meisa. Boah, cheu ci stau huslis en quels ovs cheu tots de tots? Ja, da 2000 gaglinas datti mintga gi circa 1900 ovs. A quels mettins nus gat si in bul. Ah, je, exact. A perché è quei bul? Ch'ins vezza cu che gliev ei mez dalla glina e la nombra dil bein puril ch'ins sa mirar suenter cu ins cumpra el da tgi da tgi ch'el ei. Roman, jeu vesel, ti es schon in pau igl expert cheu dals ovs e las gaglinas. Tge manegias, tgi era emprem sil mund, la gaglina ni igl iev? Also jeu schess uss inaga igl iev, aber sche vus saver quei pli exact, sche si tras il lez ha tratg si ils nos pluscheins tochen che vegn tier nus. Hallo ensemen! Jo, hoi la che massa! A Cyril, quei cheu ei schon teenagers, nur pli cun pluscheins. Ja, quai hai aschia. Jeu survegnel las cullas han in gi, allura ein las mein po in plein, 40 tschunconta grams. Ad oz ein las schon quater meins veglias ed ein naturalmein purmein creschidas o. Quantas ei quello tut ensemen cheu? Also, cheu vein se quater meli. Dall'entschatta quella suludina cheu ho daviert, ni anc quella sul buca freid cun un pigns. Na, na, igl emprem ein las endadens, nus vein grad ina marà. Igl emprem quellas vegnan il pi principal chi sajan caul avonda, quei vuol dir 31 grads, che las hagi tschien da migliar e da beiber. E per che las hagien quai mettein en igl emprem pupi cheu scho massan atras culs peis, lu schein se giu il da migliar e da beiber e che mettein se sein gitter. E suenter diesch dis savein se entscheiver a darver giu e metter quella scala cheu. Allura cresce il nuegl en princip cullas pluscheinas. Las gallinas han perfin musica, fan sluvess enter quatter meins da dar naven ellas. Ja, igl emprem eisi schon curios, aber oz enconuschenza ils biars dis purs lena che las vegnan, allura telefoneschans cun els, ni ch'ins va sper svea mera, ad aschia fan sei pitschons da dar naven ellas. Dus mei damonda che less anflar per tut prezi entir temps. Tgei eras comprems il mund? Las gallinas ni igl iev? Oh, jeu manetg piuttost igl iev, aber per esser segir stuessen forsa dumandar sei ina gada il museum da nateira giu Cuera. Super, grazie al Cyril. En nies cas, nossa proxima staziun Cuera al Museum della Natira. Mirko veseva schon or detg legher cun quella vistgadeira. Gallignas èn schon tscherinas. Ma anc pi tscherinas catta las pitschnas gallinas, ils pulots. Ed exact quels tscherins pulots eran las davosas emdas en visita tar la scoletta da Sedrun e nous eschan stos a dar in chit. Quels sis pluscheins ein aschi cheu en scoletta a Sedrun. Ad ils scolarets han giu da mirar dad els. Els han dau da migliar e da beiber ed han mirau ch'ei hagien cauld. Ils pluscheins ein vegni gronds cheu en scoletta. Ad ussa van els a statter in pur. Miu pluschein ha num Punctina. E miu pluschein ha num Plemina. Miu pluschein ha num Simin. Miu pluschein ha num Henrietta. Miu pluschein ha num Vera. A meu pluschein ha num Nerina. A sche vus leis saver sco quels pluscheins ein naschi, sche num ei a mirar sin minisguard.ch. Also plan planet fissi schon temp che Mirko ans dat ina risposta. Ov ni gallina? So, ed jeu sun puspei anavos a Cuera tal Museum della Natira. Sche jeu ven cau bulla risposta, sche jeu ni la gaglina era sco emprem, lu dun jeu si. Signur Rehsteiner, vus essas mai pli davosa speronza. Tgei ei stau sco emprem, la gaglina ni igl iev? Also Eier stammen ja immer von Vögeln ab und Hühner sind ja Vögel. Und die Vögel wiederum, die stammen erdgeschichtlich gesehen von Reptilien ab. Und Reptilien legen ebenfalls Eier. Und weil die Reptilien lang vor den Vögeln gelebt haben, ist logischerweise das Ei vor dem Huhn gewesen. Super, grazie fetg. So Elin, oz has la risposta agl iev era avon la gaglina. Ha! Sas Elin, en sesez de Pastis vai buca la damonda ghina ni iev, mobein naua ei la liaur zuppada. Ad jau anflau meia. Flop per te Mirko, ma io va anche degna betg che to la miglior de Pasca. Ma ossa enta sez mini sguard a fin, forza dasta schon oss ecr a tschercher anavant. Elin, oz hast du sie cun Jo, in quel cas dasti ossa schon ecr tschercher anavant. A vosoters giavesch anche una bella sera, bellas Pascas e bler success con la tschercha della lieur de Pasca. Ciao zusammen!